oleme praegu Jõgeva vallas Saduküla rahvamaja käsitöö toas ja näeme ühte seelikut siin. Mis seelik see on? Selle maja eestvedaja Karina Kaarepere. See on Kursi kihelkonna rahvariide seelik. Üks nendest variantidest, mille meie valisime ja mida Anne Mägis on siin praegu koob. Mis on Kursi seelik omapära, kas mõned kindel triibumuster, triibuvärvid? No tema omapära ongi see, et tal nagu need kordused on teistmoodi kui paljudel või enamustel rahvariide seelikutel. Aga meile see meeldis ja meie valisime just selle. Ja uueks aastaks saab valmis? Ei saa. Või noh, uuel aastal jah, et siin palju enam teha ei ole. Et selle aasta sees veel valmis ei saa, aga vasti on see valmis, siis tuleb järgmine kuduma. Kui nüüd käsid toas veel ringi vaata, mida siin veel näeme, kangad on päris palju, mis siin veel tehakse? No ongi, meil praegu on neljad teljed ja enamus koome ikka vaipu, oleme ka kotte kudunud ja salle ja et erinevaid oleme proovinud, aga jah, väga palju on ikka vaipu, erinevaid, küll tavalist kaltsuvaipa, küll mustrilist, et kõike.